Hola, nuevamente en este video vengo a enseñarles un poquito de conocimiento o forma de hacer una reparación en cuanto a un subwoofer de 10 pulgadas de la marca LG, específicamente del modelo MCB 905. Bien, tenemos aquí la cubierta. En mi opinión me parece muy bonito. Dice Metal Bass. Bueno, no encuentro nada que sea de metal, o al menos de aluminio. Pues simplemente lleva lo que es la pintura metálica y es de plástico. No es tan sólido, es suave, me parece frágil, aunque sería resistente, pero está así, ¿no? Es la estructura de lo que es el parlante. En este caso quise conservar lo que es la estética y por eso se ha procedido a, bueno, ustedes me entenderán. Se está haciendo el rebaje. Aquí tenemos un taladro y con la finalidad de que esto cabe ahí. Ya. Tiene que calzar esto ahí. Una vez calzado ahí, hacemos la comprobación de polaridad, porque esto creo que se ha corrido. Hacemos la comprobación de polaridad, hacemos el soldado fijado y simplemente sería montarlo, ¿no? Entonces pienso que mucha gente se empieza a cortarlos de acá, cambian otro. Me imagino que esto no está tan barato que digamos, porque acá en mi país, por ejemplo, casi es un poco difícil de conseguirlos. Entonces, me he ideado de esa manera y yo sé que va a estar bien. Pienso que ha sido la mejor idea de hacerlo de esa manera. Y nada, esperemos el último resultado y bueno, haciendo las pruebas, ¿no? Las pruebas correspondientes. Bien, eso sería todo. Así que los que quieren ver cómo es la parte de atrás, he visto que no tienen este tipo de videos del Metal Bass, especialmente este tipo de parlante. Este es el subwoofer de la línea Metal Bass, del modelo exactamente es de un LG MCB 905. Bien, ahí está, así viene, ¿no? Con su sello atrás, dice 12 ohmios, 200 vatios. Ya está, sin más que decir. Esperemos la última video que voy a subir, ya sería el acabado y hacer las pruebas correspondientes. Bien, se me cuidan mis estimados veedores de este video y no se olviden de dar me gusta y dejar su comentario, ¿no? ¿Qué opinan de este tipo de parlantes?